Seigneur, j'ai pas toujours été malpropre avec toi. Je t'ai fait des tas d'enfants, dont certains avec ma femme, Caroline, qui est bien honnête sous ce rapport-là. 2 vivent encore sous mon toit. Ma fille, Pamela, qui présente pas mal d'avantages corporels. Et Tom, un sacré voyou qui t'honore aussi à sa façon. Puisque je te dis, tais-toi, espèce de manche. Toujours être là où il faut pas. À traîner à tous les azimuts. Les mains dans les poches ou dans des endroits pas convenables. Toujours à perturber. À chercher des histoires. Comme si on n'avait pas assez comme ça dans le quai de vie. Et un jour, la jeunesse, elle vous enterrera tous. Elle envahira le monde. Et vous aurez honte de n'avoir jamais connu la vôtre. D'avoir toujours vécu en vous économisant comme de vieux bouts de chandelle. Un sacré tempérament, la fillette. Dans 100 ans, on rigolera de vous. Peut-être même avant. Moi, je suis née trop tôt. Je sens bien que je suis née trop tôt. Mes idées, elles galopent. Elles sont en avance sur le temps. T'es assez imbibé comme ça, ventriloque. Il est rouge, tout rouge, avec des yeux verts, un bec d'aigle. Il porte un diadème de plumes sur le chef. Œil de lynx! Oui, œil de lynx. Christy! Oh, je croyais que ce scélérat était mort. Ferme-la, tout libre. Il avance d'un pas élastique, élastique. Pour faire des injures secrètes, secrètes. Une ricane entre ses dents jaunes d'un jujube, jujube. Il passe sa langue entre ses lèvres fardées, fardées. Il porte en sautoir une grosse amulette. Amulette! Regarde-les bien. C'est-il des Apaches? Des Mohicans? Du Huron. Des flopées de Huron. C'est du Huron. Je le reconnais, elle parle le Huron. Mais alors, qu'est-ce qu'elle dit? Ah ben, je sais pas, je connais pas le Huron. Caroline, hé, Caroline, tu m'entends? Oh, Johnny, c'est toi? Tu m'as coupé. Tu vois, tu l'as coupé. Oh, c'est Butler. Vous êtes là aussi? La poule, ça te rend complètement dingue. Qu'est-ce que tu voulais dire exactement il y a une seconde? C'est toujours la même. Monsieur? Avance, du pervers. Ne reste pas là drapé dans tes plumes. Sois le bienvenu sur notre toit. Salut mon colo. Salut toi-même. Salut, Pota Kiki. Salut à toi, sacré mangeur de caribou. Pourvoyeur de foudre de cacao. Féconde soient tes paroles blanches. Que fécond soit ton verbe coloré. Tipocapouk, visage pâle, tipocapouk. Daigneras-tu te plier sur ce tabouret? Il n'y a plus de bonne ou de mauvaise vie. Il n'y a que la vie tout court. On venait de fermer la boîte. J'étais montée avec un client. Un monsieur très correct, avec une petite moustache. Oui. Là-haut, juste
centimètres. Oh, quelle horreur. Oh, qu'est-ce que je disais déjà? Ah oui, j'y suis. On venait de se livrer au préliminaire. Un monsieur très correct. Je pensais maintenant, Myriam, tu vas y aller du grand voyage. Le tour du monde en 80 jours, comme dit Rosie, une copine très chouette portugaise. Oui. Oh, remuante âme, horloge dans la nuit, dont le tic-tac vous calme. Le calme délirant qui tombait des cieux voulait me faire croire à l'absence des dieux. Le sommeil, bon avis, avait hissé ses voiles. J'entendais respirer les tremblantes étoiles. Cependant, tout en moi refusait de dormir, saisi par l'effroi que par le plaisir. L'homme qui m'honorait reposait sur ma couche, remise à l'abandon et le poing dans la bouche. On peut dire que c'est quasiment miraculeux. On remerciera le Seigneur quand on aura les loisirs. Désirez-vous faire un bain de toilette, mademoiselle? Fini les soins de beauté, c'est pas le moment. On va se constituer en forteresse et plutôt sera mieux. Johnny, il me semble avoir bougé quelque chose à la lisière. Et t'as vu comme il y en a qui ne sont pas là? Affole pas, Caroline. Je connaissais bande de salopards. J'aurai la peau du dernier des Mohicans. Faut pas que faire. Des glaces devant, derrière, au plafond. Christy, ça serait-il pas le lupanar à Bigfoot? Non, pas une midge. Des fauteuils en velours vert, des poufs, des chaises à bascule, des créatures qui circulent toutes nues comme au paradis. Elles servent des boissons fraîches sur le petit guéridon. Oh, la jolie fille! Elle s'avance vers toi, Johnny. Elle s'assied sur tes genoux. Elle t'entoure de ses bras. Blanche-Neige, que je m'appelle. Blanche-Neige, et toi? Johnny Marie Rockefeller. Johnny pour le gars. On t'a jamais dit que t'étais mon gosse? Bon, ça suffit comme ça. Dommage, ça devenait intéressant. Toi, Caroline, tu te crois au cinéma, reste pas dans le champ. Ouvrez donc. Par la foi de Tom. Qui es-tu, cowboy de mon cœur? Je m'appelle Carlos. Carlos? Connais pas. D'où tu viens? Me laisse-le souffler, papa. Ne mêle pas de ça, Maria. Ce zèbre-là m'inspire pas confiance. Je viens des montagnes. Des montagnes. Faire tant de kilomètres pour venir te fourrer dans ce guêpier? Vous n'avez pas rencontré Tom, par hasard? Je suis étranger à la région, madame. Hé, une petite balade d'agrément. Tu permets que je t'ôte la jouissance de cet instrument? Mets ça de côté. Rayon des objets trouvés. Tu l'as échappé belle, Pamela a failli t'envoyer Pacha Milteris. Vous gigotiez au bout de mon canon? Ne vous excusez pas, mademoiselle. Vous n'êtes que tous les quatre? Ouais, pourquoi ça t'étonne?
4h30, avec un senior qui est en convalescence chez nous. Mais à des moments, c'est comme si on était un bataillon entier de Sénégalais. Avec toi, on va pouvoir agrandir le cercle de famille. Tu tombes bien qu'ici, c'est mon bureau de recrutement. Assez grave circonstance de vous demander votre main. Docteur Butler, vous vous moquez. Ce n'est pas bien de se moquer d'une pauvre fille. Mademoiselle Myriam, j'engage mon honneur et ma vie. Et devant les respectabilités qui nous entourent, je vous demande humblement de m'accepter pour mari. Non, non. Dès que je vous ai vu, j'ai eu le coup de foudre. Je rêve. Non, vous ne rêvez pas, et je vous prie de me croire. Depuis plusieurs années, je suis confiné dans le néant. Mais avec vous, si vous l'acceptez, j'ai l'impression... Docteur Butler. Oui, William Butler. Et en ce moment, c'est William qui vous parle, Myriam. S'il y avait ici un pasteur, et si vous l'acceptiez, je lui demanderais de nous unir sur le champ. Est-ce que vous acceptez de prendre pour épouse Myriam, dite petite coussure? Oui, j'accepte. Et je... Ça suffit. Myriam, dite petite coussure. Est-ce que vous acceptez de prendre pour époux le docteur Butler, William de son prénom? Oh oui. En vertu de vos deux oui respectifs formulés à haute et intelligible voix devant la société, en vertu de la grâce du Seigneur qui descend sur moi et que je répands sur vous, à partir de cette minute, je vous déclare mari et femme, unis par la chair et par l'esprit, pour le meilleur quelquefois et pour le pire qui rate jamais. Grand chambellan, grand vizir, grand escogriffe, grand duc, grand cadet, grand carbelingue, grand second, grand tralala. Oh là, grand tralala. Grand tralala. C'est tout à fait mon avis. Écoute, œil de lynx, tu dois pas mettre tous les blancs dans le même sac. Blanc, pas propre. Pas blanc. Blanc, pas catholique. Blanc, mal blanc. Peau de lâche. Peau de lâche. Ouais, compris. Tu veux faire échange, tu poses une condition. Oh, peau de lâche. Laquelle? Parle, grand faiseur. Moi, emporter fille, vieux bouc dans vos doigts. Pamela, tu veux? Pamela. Salaud! Fils de chien! Allez, s'y attend. Jamais, tu m'entends? Plutôt cuire à petit feu dans une marmite trouée. Non, papa, non! Si moi, pas Pamela, tous octroyés, Karakiki. Oh non! Monstre! On n'avait donc pas d'entrailles! Si, montraille de lynx, avant visage pâle, heureux. De lynx prendre squaw, en gorge de pigeon. De lynx chasser daim, chasser caribou, revenir au wigwam, retrouver squaw, crac-crac avec squaw. Visage pâle veut dire pan, pan, tuer, squaw, œil de lynx traqué, forêt. Nous autres, nous ne sommes pour rien, les Rockefeller et de lynx. Si, et tout, vengeance, œil pour œil, nombril, nombril. J'ai pas sentiment de vous pas, monsieur œil de lynx. Œil pour œil, c'est l'Ancien Testament, si vous potassiez l'Évangile. Pamela, crac, crac. Qu'est-ce que c'est encore que ce sale bigorneau? Tu vas vous affranchir. Tu sais, papa, j'ai toujours voulu être chef. Première nouvelle. Il me l'avait dit à moi. Comme j'ai su que la Rona Calder elle rôdait dans le coin, comme que je me suis dit, t'as eu l'occasion de te distinguer que tu ne trouveras peut-être pas de sitôt. Tu vas t'enrôler dans la bande, comme ça tu les traîneras tous à l'heure. Mais Tom, mais ça pouvait être dangereux. Laisse-le parler. Ça n'a pas raté. Quand ils ont vu ma dégaine et que je leur ai fait quelques cartons de ma spécialité, ils m'ont engagé sur le champ. Ah, faut reconnaître que t'as toujours été bon tireur. Ce qui fait que je me suis trouvé aux premières loges
Calder et œil de lynx sont vus ensemble hop kick, dans le crâne tout frais d'un mormon géant. Elle lui va comme un vent. Ange pur, ange radieux. La pauvre petite, elle est encore sous le choc. C'est ça, exactement, une mort artificielle. Oh, les fumiers. Ah, vous avez essayé ça, Pépé te calme. De sang noir. Un fleuve noir? Un fleuve de sang noir sous nos pieds. Du pétrole! 2 puits, 3 puits. 400 puits! 500 puits! 600 puits!